Lapuson lam katovar aphong aphong lo alangli. Non anghoi along kangni ta methang, keklem neng ta methang, rat alam karjudeng ta methang. Seta hala klem un-epo, komatne aphan koklo, komatne aphan arvaklo. Pini dak song party dhorom chipu nangne, chingrum nang pini PGR, VGR election along. Chingrum nang putangte hala dak ke nelitum le putangte hala abang lo neli song le aphan kamatha abang. Kachingrum along putangte lake neli do kave ta pini khei isi mai isi ok isi isi putangte bang nangji pusi pini dak dulu kan. Lasi non alangli abang nangdong rong putangte alangli si pini ke party chingrum rong. Neli alangli abang kopi dak. Alangli si lake chingrum rong party. Pini khei chingrum le dan party chingrum rong alangli. Lasi pini laso abang ke ilitum khei isi nangpon laso abang chethak thepin laso PGR issue alam abang ke alangli methang ta pulo dak ingkoi arni. Ingkoi Thangthang ingkoi arni dak Arboretum along kadokave song do-an, intellectual kedo-an dak chetongpet arni si dak chekroilo ke laso alamthe aphuthak, PGR alamthe aphuthak ke ilitum Ratchari asong alam pen abang ke ilitum patipet nangji pu dak chekroi sasi neli lo. Ipot lo dia alangtum pini laso alam dak pulo. Lasi neli amut pi puji pu abang ke hala neli eviction la-an arni, la-an arni nelitum klem unpo pu abang chak thekthedet amatsi ha ahin kaprek si rat aphan pamatha damji aphansi isi diversion. Ha ahin kaprek keponji aphan si bor-i bom. Seta ilitum abang hala pu abang ke suidu nanglo. Ilitum pima kachethan la eviction klem nangji ke klem nangji. Nangli son suri ningje non eviction klem non. Nangli he suri ningje non seta eviction nangklem nangpo la ot thip nangji neli kuri abang. La klem non. Lasi non akimi son son abang ke go back kehang nangkok abang ke mungkin alang ta pulo la klem non iphi neli ke patunji abang helo. Dak don suri hini do. Guwahati High Court order along ingdeng throk le throksi along lang putangte dak theklongpo. Only in respect of 22 petitioners pu dak ketok do. Latum aphan abang ke non amat eviction keklem along abang ke palong ponche nang la thali ponlongle lang. Till the returnable date. Mane, Paipai achiklo pho arni di. Paipai achiklo pho arni an abang ke eviction klem ponbi tha ponsi puchot. Mo pi bana di ta. Paipai pho ke ta melo. Non abang ke ning hang putangte Guwahati High Court order akimi nang nangklem ticket council asor abang dak ke tharli un. Tapi hala katharli le son. Tharli vek po putangte kopi pusi dak beha bepar abang pachoklem longbom lang. Tharli vek po putangte kopi pusi dak sai pati kibom lang. O hem akimi pi pusi ronbom lang, pusi tharli vek po putangte. Lahelo abinong lasi rat aphan kacheparjam chot ne. Lasi non ke amut pi rat aphan choningrilo. Chingvai bomlo, chingki bomlo, klempo, klemdappo, ban, nelitum chisik bomlo pu laso abang ke inghon nanglo. Laso abang ke ning chepangsam nanglo. Non ke klemdaplo pu theklongle tik abang ke nelitum ke lake ning chepangsamlo. Lapen anpar abang ta, ethe, labang eviction notice kedamtang abang ke 15 days apor pilo, ni 15 apor pilo, ni 15 apor angbong pen eviction abang ke klem nangji pusi alanglitum abang ke dak Karbi Anglong Autonomous Council pen order pisi Dongka Revenue Circle pensi alangtum ahin pen pilo. Lasi halaso along kan, pini pherangke amei along alangli ethe kaningje thudo, CM ke hai isi kaningje thudo. Alangli kaningje abang ke lasi halabangso a-eviction notice kipi ke ko-an ahok chobai ma ke daksi theklong dak lo. Alangli dang pulo, eviction notice kipilo pulotangte hala eviction notice kipilo pule law enforcement aphansi kechengsi lam pali aphan nang pu alanglitum. Alangli pini kipilo abang dak ke eviction aklempo, itum dak team si ilitum ke law enforcement kachingvai aphan kachingvai japo pu bai pini ningje lo pulotangte pini arni anta law enforcement aphan pini arni ta chingki kelang alam ta pali kelang pini arni anta. Cheparjan chot lo pule lake eviction ke rat aphan kapalu kapalong pusi halaso abangsi klem chot lasi pulo ke kacheparjan. Isi alam kan chot lo ke lasi. Flex odong taram ham isi alam kan. Ni 15 aphan eviction notice kipi lam kan, halaso nang neng sinang mat lasi pini ke thekdaklo. Lasi eviction notice kipilo pule hala eviction notice ka-issue kipi arni halaso arni masi dak nini dak toprap dak nini pu abang. Isi ke notice lo, isi abang ke law enforcement abang ke hang nangji pu abang. Tame pini ke, ni 15 choklo, tame pini arni anta law enforcement kachingki damji aphan pini jongsi alam nangle lang lake, neli le kaningje kali, alangli methangsi pherangke amei along pini si kaningjelo. Tangte hala ke rat aphan kapalu kachobai kali lang tangte. Lake methangsi nangchethanlo ke tangte. Halaso apotsi itum abang jong nangkok, pu nangkoklo lasi Karbi Anglong arat kadokave aphanta ethe alam abang ke non isi alam pini dak kedo-an pu ke itum party ta chipupe, song ta chipupe, dhorom ta chipupe, hamphang ta chipupe, anuttin ta komatlo nangli Karbi ma, Karbi Karbi. Halaso Karbi pu kachejong pensi itum ke pini kardap pulotangte, pini Karbi Anglong along atok ano kedo an a-Karbi atum ta nanglitum Facebook tong me, social media along tame, nanglitum nahok tame labangso kachesong aphuthak abangke lamthe chepaklang ta. Hala nanglitum lamthe kachepaklang helo nelitum ajakong manpo. Hala nanglitum kopine statement kipi, nanglitum kopine video kacheselam pen kopine lamthe kachepaklang, hala nanglitum akenang, nanglitum alamthe chepaklang, hala helo nelitum ajakong manpo. Lasi hala abang kadokave Karbi Anglong atok ino, atok ano kedo an atum aphan isi kachiningri abang halalo, lapen ilitum kachesongji aphan abang non kachesik me kedo dolo tema. Isi non itum permission abang hangbom, aron ateng pensi chesong pon dam pon nangpo. Lasi halaso abang aron jongsi kechok tanglo pulotangte rat nangbar melo pulote hala abangke itum nangbar aphan isi pathan pachini abang itum pachini ko, dak pherangke chatai pen tame lapen itum dungjung ahin pen tame hala abangke tangdak bom, hala abangke itum ahin pen pachini bom lalo. Eviction aphan police force nang-oji pusi kipu. Sitame atumi abang theklonglo kachesong armu atum aphan mate police force atum ong munak, labangso aphuthak nanglitum pilo puji? Lalo labangke rat theklonglo lo. Kachesong atum nangthulo pulotangte police force abang ikve. Kachesong armu pen de police force nang-ong muji pu anta chesikji. Seta hala katharli armu abangke labang ta police force ave lapen dote pusi iphan thanji. Lasi la number isi do rat nangpadu. Lapen number hini abang do. So aphuthak abangke jo non rat atum democratic aron pen langdamlo pulotangte lake rat atum ke lake pressure ipi lo. Democratically pressure ipi. Kachesong lo. Lasi hala council pen lamchak ateng jongsi paplengpi pulotangte te chechok chetheng ra tong mi ko. Alanglitum si chechok chetheng ni pu ningje der abang lo tete. Te chechok chetheng the pulotangte kachesong an lo. Te kachesong angdeng jongsi ave pulotangte lake doklip nang pulo tete. Lasi kachesong avedet nangji pu abang lake non langdamlo pulotangte nelitum lamchak chepaplengple det seta rat ke doklip oi pu lake indirectly pen isi ithi kaningje alam keman det. Lasi nelitum abang lake kroikre lo. Lasi pini dak 163 angdeng dak pini aron pen pedokok pusitame nelitum angdeng kaprek kachesong thuji aphan abang aron pen kachesong thuji aphan chesik nangkokpo. Lapen council atum klemkle tik ke kachesong ke lake ingtonpilo lake alangli jongsi le ningje thomkep seta nelitum ke thepdetlo, nelitum nangpo pen abangke PGR, PGR eviction komat pulo klempo. Lahai thepdetlo. Nangli thep paro ningje non, thep suri ningje non, nelitum ke thepdetlo ningje.